Dros y 2 blynedd nesaf, bydd rhaid i Gyngor Wrecsam arbed 45 miliwn o bunnoedd. Ar un pryd, rydyn yn gweithio yn galed i ddarparu gwasanaethau o safon i bobl Wrecsam. Anodd yw cefnogi i'r unigolion mwyaf agored i newid yn ein cymdeithas. Flwyddyn nesaf, rydym yn dysgwyl gostyngiad ariannol byr yn 11 miliwn o bunnoedd yn seiliedig o ostyngiad yn yr arian gan y Llywodraeth Genedlaethol. Wneud hyn, rydyn yn angen gwneud penderfyniadau anodd am leihau neu roi'r gorau i'r gwasanaethau. Cyn gwneud y penderfyniadau hyn, rydym yn gofyn i bobl Wrecsam ddweud wrthym pawr dewisiadau fyddech chi'n gwneud. Rydym wedi nodi 30 miliwn o bunnoedd bosibl mewn arbedion. Os gwelwch yn dda, a fyddech chi'n helpu i wneud y penderfyniadau hyn gan ddweud wrthym beth ydych am ei wneud ar eich rhan. Diolch yn fawr.